Selim içerdi. Çok içerdi. Sarhoş Selim diyorlardı ona. Babasının gölgesinde kaybolmuş, savaş meydanlarından kaçan, divanhanelerde şiir okuyan bir şehzade. Kimse taht göreceğini sanmıyordu. Ama o gördü. Nasıl mı? Çünkü yanında Nurbanu vardı. Nurbanu Selim'i asla değiştirmeye çalışmadı. İçme demedi. Güçlü ol demedi. Babana benze demedi. Sadece bir şey dedi. Sen farklısın ve farklı olmak zayıflık değil, güçtür. Selim ona inandı ve farklı bir padişah oldu. Sefere çıkmadı ama Kıbrıs'ı aldı. Savaşmadı ama donanma kurdu. Gösterişte değildi ama Selimiye'yi yaptırdı. Ve Nurbanu her adımda yanındaydı. Bu gece size onların hikayesini anlatacağım. Farklı olmanın gücünü, sabrın zaferini, bir kadının bir erkeği nasıl tahta taşıdığını. 1542 sonbaharında Konya'ya genç bir şehzade geliyordu. Selim. 18 yaşında, Kanuni'nin 4. oğlu. Sarı saçlı, mavi gözlü, babasına hiç benzemiyordu. 3 ağabeyi vardı. Mustafa, Mehmet, Bayezid. Hepsi güçlü, hepsi parlaktı. Selim ise farklıydı. Konya Sarayı küçük ve eskiydi. İlk haftalar yalnız geçti. Akşamları şiir okuyor, şarap içiyordu. Unutulmuştu. Bir akşam danışmanı müjde verdi. Annesinden armağan geliyordu. Bir cariye. Birkaç gün sonra Nurbanu geldi. 20 yaşlarında, yeşil gözlü, Venedikli. O gece uzun uzun konuştular. Selim şiir okudu, Nurbanu dinledi. Kadın Selim'in yüzündeki üzüntüyü fark etti. Şehzade içini döktü. 4. o oldu. Tahttan çok uzaktı. Unutulmuştu burada. Nurbanu ona farklı bir bakışla baktı. Hayat değişir efendim. Bir gün tahta çıkarsınız, dedi. Selim inanamadı. Mustafa çok güçlüydü. Mehmet çok seviliyordu. Ama Nurbanu ısrarcıydı. Ona farklı olmanın aslında gizli bir güç olduğunu anlattı. Ağabeyler güçlü olabilirdi ama Selim sabırlıydı. Onlar parlaktı ama Selim derindi. Ve Nurbanu ona inanıyordu. Selim hayatında ilk kez birinden böyle sözler duyuyordu. Nurbanu da farklıydı. Venedikli bir cariyeydi. Kaybolmuş ama pes etmemişti. Birlikte belki bir şeyler başarabilirlerdi. Aylar geçti. Her akşam birlikte oturdular. 2 yalnız insan birbirlerinde sığınak bulmuştu. Bir gün Nurbanu geleceği sordu. Selim hayallerini anlattı. Barış getirmek, diplomasi, ticaret. Ama güç de gerekliydi. Nasıl güçlenecekti? Nurbanu ona akıllıca bir yol gösterdi. Ordu kumandanı olmak zorunda değildi. İyi insanlar bulmalı, doğru insanları seçmeliydi. Selim kadının zekasına hayran kaldı. Nurbanu sadece yardım etmek istemiyordu, kendisi de yükselmek istiyordu. Bu dürüstlük Selim'in hoşuna gitti. 2 insan anlaştı. Selim tahta çıkarsa Nurbanu Haseki Sultan olacaktı. Nurbanu sabır, akıl, destek verecekti. Selim ise güven, değer, makam verecekti. 1543 kışında el sıkıştılar. Bir şehzade ve bir cariye. 31 yıl sürecek bir anlaşma. Selim hiçbir zaman babası gibi olamayacaktı. Kanuni büyüktü, güçlüydü, korkusuzdu. Selim ise farklıydı. Şiir yazıyordu, şarap içiyordu, savaştan kaçıyordu. Herkes onu zayıf görüyordu. Ama bir kadın vardı, Nurbanu. O Selim'e baktığında zayıflık görmüyordu, farklılık görüyordu. Sen farklısın demişti ona. Ve farklı olmak gizli bir güçtür. Selim ona inanmıştı ve 31 yıl boyunca Nurbanu ile birlikte bir yolculuğa çıkacaktı. Konya'dan İstanbul'a, şehzadelikten padişahlığa, zayıflıktan güce. Ama bu yolculuk kolay olmayacaktı. Kardeş kardeşe kıyacaktı, savaşlar kaybedilecekti, hayatlar kaybedilecekti. Peki Selim ve Nurbanu bu fırtınayı atlatabilecek miydi? Eğer bu hikayeyi beğenirsen hemen kanala abone olmayı unutma.
Ve yorumlara yaz bakalım. Şu anda saat kaç ve nereden izliyorsun? Merak ediyorum, dünyanın neresinden dinliyorsun bu hikayeyi? Konya Sarayı'nın taş duvarlarına vuran sabah güneşi, Nurbanu gelişinin üzerinden henüz 3 gün geçmesine rağmen Şehzade Selim için yeni bir devrin kapılarını aralamıştı. Işık uzmeleri yüzüne vurduğunda Selim zihninde önceki gecenin yorgunluğunu hissetse de ruhunda tuhaf bir dinginlik vardı. Divanhaneye adım attığında Nurbanu'yu köşede sessizce otururken buldu. Genç kadın meclisteki şairlerin mısralarını büyük bir dikkatle süzüyor, kelimelerin içindeki gizli manaları arıyordu. Selim onun vakur duruşunu izlerken validesi Hürrem Sultan'ın bu seçimi tesadüfen yapmadığını bir kez daha anladı. Günün ilk öğününde baş başa kaldıklarında odada sadece kahvenin yoğun kokusu duyuluyordu. Nurbanu'nun gözlerindeki derin zeka parıldısını gören Selim, "Validem seni neden seçti?" diye sordu. Nurbanu dudaklarında gizemli bir tebessümle cevap verdi. "Çünkü Valide Sultan, sizin sadece bir cariyeye değil, karanlıkta elinizi tutacak bir yoldaşa ihtiyacınız olduğunu görmüştü." Selim şaşkındı. Bir şehzade için dostluk, saray geleneklerinin çok ötesinde bir vaatti. 4. günün akşamında Selim, bu gizemli kadının geçmişini merak etti. Nurbanu bakışlarını İstanbul'un ötesine çevirerek, "Venedik'in sularından geliyorum efendim. Başka bir ismim, başka bir hayatım vardı. Ama o sayfa kapandı. Şimdi sizinle yeni bir hikaye yazıyorum," dedi. Selim'in yanına oturduğunda ise o çarpıcı gerçeği fısıldadı. "Sana yardım etmek istiyorum. Çünkü sen sandığından çok daha güçlüsün." Haftalar geçtikçe aralarında kelimelere dökülmeyen sarsılmaz bir bağ oluştu. Bir akşam Selim, içindeki o büyük korkuyu itiraf etti. "Belki de tarih beni sadece unutulmuş bir şehzade olarak yazacak." Nurbanu yumuşak bir hareketle Selim'in saçlarını okşarken sesi kararlıydı. "Geleceği kimse mühürleyemez efendim. Ama artık yalnız değilsin. Akıl ve sadakat seninle." O gece Selim rüyasında Hürrem Sultan'ı gördü. Validesi ona şefkatle, "Sana en değerli hazinemi gönderdim oğlum, onu koru," diyordu. Sabah uyandığında Selim'in omuzlarındaki yük kalkmıştı. Bahçede parlayan Nurbanu'yu izlerken artık emindi. O sadece bir cariye değil, Selim'in geleceği ve sarsılmaz gücüydü. Konya'nın yakıcı yaz sıcağı saray bahçelerini kuşatmış, bür kokularıyla harmanlanan ılık rüzgarlar taş duvarlar arasında yankılanıyordu. Şehzade Selim ve Nurbanu arasındaki bağ, sessiz ama derinden gelen bir akıntı gibi her geçen gün daha da kuvvetleniyordu. Selim bu gizemli kadının varlığını sadece ruhuyla hissediyor, Nurbanu ise büyük bir sabırla kaderin ilmek ilmek dokunmasını bekliyordu. İkisi de çok iyi biliyordu ki en kıymetli hazineler ancak doğru zaman geldiğinde gün yüzüne çıkardı. O yaz Selim'in ilhamla dolup taştığı, duygularını dizelere döktüğü bir dönemdi. Şiirlerinde Selim'in mahlasını kullanıyor, ruhunun derinliklerindeki hüzün ve umudu mısralara nakşediyordu. Bir akşamüstü elindeki kağıdı usulca Nurbanu'ya uzattı ve sesi bir şairin zarafetiyle titreyerek sordu. "Sana yazdığım bu dizeleri duymak ister misin?" Nurbanu'nun sessiz onayıyla birlikte Selim okumaya başladı. "Gönül bir mum gibi yanıp tükenir. Aşkının ateşinde pervane olur. Senin tebessümünle aydınlanan bu ruh, sadece senin gülüşünle hayat bulur." Nurbanu'nun gözleri hayranlıkla parladı. Fakat Selim'in kederli tonu dikkatinden kaçmamıştı. "Neden bu kadar kederlisiniz efendim?" diye sordu. Selim huzur bulduğu kadehinden bir yudum alarak pencereye yöneldi. "Hayat kederin kendisidir Nurbanu. Ben bir şehzadeyim ama aynı zamanda bu görkemli sarayın içindeki bir tutsağım. Konya benim sığınağım olsa da aslında kafesimdir. Kelimeler ve bu sakin meclisler benim tek özgürlüğüm." Nurbanu usulca yaklaştı ve Selim'in ellerini tuttu. "Siz tutsak değilsin efendim. Sadece demleniyorsunuz ve ben o büyük güne kadar gölgeniz gibi yanınızda olacağım." Günler geçtikçe Selim'in yaşam tarzında belirgin bir değişim gözlenmeye başladı. Akşamları kurulan o meşhur meclislerde kadehler de olsa da Selim artık çok daha ölçülüydü. Zihnini bulandıran değil, berraklaştıran bir sükûneti tercih ediyordu.
Sadık danışmanı Celal Bey bu değişimi fark ettiğinde Selim sadece gülümsedi. Çünkü artık gerçekleri çok daha net görebiliyordu. Bu değişimin mimarı, sessizliğiyle bile yol gösteren Nurbanu'dan başkası değildi. Sonbaharın serinliği Konya sokaklarına indiğinde, payitahttan gelen bir haber sarayın havasını bir anda ağırlaştırdı. Şehzade Mehmet'in hastalığı ciddiyetini koruyordu. Selim bu haberin ne anlama geldiğini çok iyi biliyordu. Eğer Mehmet hayata gözlerini yumarsa, taht yolunun en önemli durağı olan Manisa sancağı boşalacaktı. Bu, İstanbul'a daha yakın olmak, babasının gözü önünde bulunmak ve iktidar yarışında en öne geçmek demekti. Kasım ayında o acı haber ulaştı. Şehzade Mehmet vefat etmişti. Selim, çocukluk arkadaşı ve kardeşi için gözyaşı dökerken, kalbinin bir köşesinde filizlenen suçluluk duygusuyla boğuşuyordu. Kardeşinin ölümü, kendi istikbalinin kapılarını sonuna kadar açmıştı. Nurbanu, yas içindeki Selim'in yanına geldi ve ona en büyük desteği verdi. "Siz kötü biri değilsiniz efendim. Siz sadece hayatta kalan ve yaşamın gerçekleriyle yüzleşen bir insansınız. Bu bir suç değil, yazgıdır." Aralık ayı geldiğinde beklenen o büyük ferman nihayet saraya ulaştı. Şehzade Selim, Manisa Sancakbeyliğine atanmıştı. Konya'daki sürgün günleri sona eriyor, sandıklar toplanıyordu. Selim son gece bahçede durup Konya'ya veda ederken, Nurbanu yanına gelip kararlı bir ifadeyle gülümsedi. Selim ilk kez o gece yoldaşının eline dokundu ve aralarında kelimelerden daha güçlü bir sıcaklık geçti. Artık sadece bir şehzade ve bir kadın değil, Manisa yolunda omuz omuza yürüyen, kader birliği yapmış iki müttefiktiler. Konya'nın o sakin ve vakur silüeti geride kalırken, taze bir başlangıcın müjdecisi gibiydi. Kervan ağır ağır ilerlerken, Şehzade Selim, Mevlana'nın türbesinin küçülüşünü son kez izledi. 2 yıl önce bu şehre yapayalnız gelmişti. Şimdi ise yanında hayatına ışık tutan Nurbanu ile ayrılıyordu. Nurbanu, rüzgarda dalgalanan başörtüsüyle sessizce ilerlerken, Selim ona her baktığında içinde tarif edilemez bir güven hissediyordu. Artık kaderin sarp yollarında tek başına yürümüyordu. Uşak yakınlarında konakladıkları bir akşam Selim, zihnindeki soruları Nurbanu ile paylaştı. "Korkuyorum Nurbanu. Manisa devletin gözbebeğidir. O da yapacağım en ufak bir hata, Konya'daki tüm huzurumu bir başarısızlık fermanına dönüştürebilir." Nurbanu her zamanki kararlılığıyla Selim'in ellerini tuttu. "Efendim, siz eski Selim değilsiniz. Artık ne istediğini bilen, daha güçlü bir lidersiniz. Manisa'da yanılmayacaksınız. Çünkü artık tek başınıza değilsiniz." Yolculuğun ortalarına doğru Nurbanu bir evlat beklediğini müjdeledi. Selim bu haberle sevinçle sarsılsa da Nurbanu'nun zihninde bu zorlu coğrafyanın kuralları yankılanıyordu. Manisa'ya vardıklarında şehir adeta bayram yerine dönmüştü. Selim, büyük dedelerinin ve babasının şehzadelik yaptığı o görkemli sarayın kapısından içeri girerken, kendi tarihini yazmaya hazır hissediyordu. İlk günler oldukça yoğun geçti. Selim devlet işlerine büyük bir titizlikle eğilirken, Nurbanu ise saray hareminde yeni bir düzen kurmaya başladı. Sıcak bir yaz gününde nihayet bir bebek ağlaması duyuldu. Ebe kadın dışarı çıkıp, "Bir kızınız oldu şehzadem," dediğinde Selim odaya girdi ve kucağında pembe yüzlü minicik bir bebekle yorgun ama gülümseyen Nurbanu'yu gördü. Nurbanu endişeyle, "Hayal kırıklığına uğradınız mı?" diye fısıldadı. Selim bebeğin minik ellerine dokunurken başını salladı. "Asla Nurbanu. Şah Sultan bizim en büyük hazinemizdir." Ancak her ikisi de İstanbul'daki sarayın bir şehzade müjdesi beklediğini biliyordu. Nurbanu geceleri Şah Sultan'ı emzirirken içinden sessizce bir sonraki evladının bir varis olması için dualar ediyordu. Sonbahar geldiğinde Selim hem bir baba hem de gerçek bir lider olarak olgunlaşmıştı. Nurbanu, Selim'deki bu büyük değişimi gördükçe içten içe gülümsüyordu. Planı işliyor, geleceğin hükümdarı Manisa'nın bereketli topraklarında şekilleniyordu. Manisa Sarayı'nın serin koridorlarında yaz güneşi dans ederken, Sancakbeyliği'nde geçen 2 koca yıl her şeyi temelinden sarsarak değiştirmişti. Şehzade Selim artık halkın adaletine sığındığı, divanlarda vakur kararlar veren deneyimli bir yöneticiydi.
Ancak sarayın asıl heyecanı kapalı kapılar ardında yaşanıyordu. Nurbanu yeniden bir evlat bekliyordu. Her ikisi de aynı sessiz dileği paylaşıyordu. Hanedanın geleceğini omuzlayacak bir şehzade. Haziran ayının kavurucu sıcaklarında Nurbanu adımlarını her zamankinden daha dikkatli atıyor, vaktini dualarla geçiriyordu. Selim yoldaşının üzerine titriyor, bir an olsun yanından ayrılmıyordu. Nurbanu ise her defasında Selim'in elini tutup aynı güvenle gülümsüyordu. "Bu sefer hissediyorum efendim. Bu evlat kaderimizi bütünüyle değiştirecek." Temmuz ayının 4. günü şafak sökerken sancılar sarayın sessizliğini böldü. Selim büyük bir heyecanla sarayı ayağa kaldırdı. Saatler ilerleyip güneş tepeye yükseldiğinde bahçede sabırsızca dolaşan Selim'in zihninde bin bir türlü soru işareti uçuşuyordu. Ya beklenen o büyük müjde ertelenirse? Ancak öğle ezanının hemen ardından bahçeye kadar ulaşan o gür bebek sesi tüm endişeleri bir anda dağıttı. Ebe kadın yüzünde bayram sevinciyle dışarı çıktığında müjdeyi verdi. "Müjdeler olsun şehzadem, bir oğlunuz oldu." Selim duydukları karşısında bir an sarsıldı. Odaya girdiğinde yorgun ama zafer kazanmış bir eda ile gülümseyen Nurbanu'yu gördü. Kucağındaki bebek adeta imparatorluğun parlayan geleceğiydi. Nurbanu titreyen bir sesle, "Adı Murat olsun efendim," dedi. Selim evladının alnından öperken fısıldadı. "Hoş geldin Şehzade Murat. Sen benim gururum, anneninse en büyük zaferisin." Bu haber İstanbul'a ulaştığında Cihan Padişahı memnuniyetini gizlemedi. Valide Hürrem Sultansa Nurbanu'ya gönderdiği mektupta şu hayati uyarıyı ekledi. "Bu sadece bir başlangıç kızım. Murad'ı iyi koru. Çünkü o yarının hükümdarıdır." Manisa'da düzenlenen şenliklerde Selim, kucağında Murat'la halkın karşısına çıktığında artık sadece bir şair değil, bir varis babasıydı. Gece olup el ayak çekildiğinde Selim endişelerini paylaştı. Nurbanu o keskin zekasıyla cevap verdi. "Efendim, sarayda oyunu kazanan sadece güçlü olan değil, en akıllı olandır. Biz sadece vaktimizi bekleyeceğiz." Küçük Şah Sultan kardeşinin minik ellerine dokunurken Selim bu tabloyu izleyip ailesi için her şeyi yapmaya yemin etti. Manisa Sarayı'nın koridorlarında sonbahar rüzgarları uğuldarken Şehzade Selim'in divanhanesinde derin bir sessizlik hakimdi. Elinde tuttuğu mektup payitahtın kalbinden, validesi Hürrem Sultan'dan geliyordu. Mektuptaki her satır Selim'in yüreğine ağır bir taş gibi oturuyordu. Validesi, Şehzade Mustafa'nın halk ve asker nezdinde artan itibarından bahsediyor ve şu hayati uyarıyı yapıyordu. "Parlak yıldızlar bazen çok erken söner. Dikkatli ol oğlum." Selim mektubu masaya bırakıp pencereye yöneldi. Ay ışığının aydınlattığı Manisa sokakları huzurlu görünse de Selim'in zihni bir savaş meydanı kadar karışıktı. Ağabeyi Mustafa Amasya'da her geçen gün devleşiyor, cesareti ve adaletiyle ordunun sevgilisi haline geliyordu. Selim kendi kendine sordu. "Ben kimim? Şiirleriyle avunan bir şehzade mi? Yoksa gerçek bir rakip mi?" Babası Cihan Padişahı'nın bile Mustafa'ya olan teveccühü saklanamaz bir gerçekti. Nurbanu odaya girdiğinde Selim'in omuzlarındaki yükü hemen fark etti. Usulca yanına gelip ellerini tuttu ve fısıldadı. "Efendim, fazla parlayan yıldızlar tüm dikkatleri üzerine çeker ve bazen bu dikkat felaketi de beraberinde getirir. Siz unutulmadınız. Sadece doğru zamanın demlenmesini bekliyorsunuz." Küçük Şehzade Murat 4 yaşına basmıştı. Zekasıyla babasının en büyük neşesiydi. Bir gün bahçede oynarken Murat, amcası Mustafa'nın gücüne dair sorular sorduğunda, Selim evladının saçlarını okşayarak şu cevabı verdi. "Güç her şey değildir oğlum. Mühim olan akıl, sabır ve zamanı doğru okuyabilmektir." Nurbanu artık daha açık konuşmanın vaktinin geldiğini biliyordu. Selim'e yaklaşıp hanedanın o acımasız kuralını hatırlattı. "Mustafa hükümdar olursa biz ne oluruz? Evladımız Murad'ın sonu ne olur?" Selim devletin bekası için koyulan o zorlu kanunları anımsadı. Nurbanu haklıydı.
Hayatta kalmak için fırtınanın geçmesini beklemek zorundaydılar. İstanbul'dan gelen yeni bir ulak, fırtınanın habercisiydi. Validesi Hürrem Sultan, Mustafa'nın şöhretinin artık tehlikeli bir sınıra ulaştığını yazıyordu. Nurbanu mektubu okuduktan sonra Selim'in gözlerinin içine baktı. "Anneniz harekete geçiyor efendim. Biz sadece hazırlıklı olmalıyız." O gece Selim, pencerenin önünde İstanbul tarafına bakarken artık her şeyi çok net görüyordu. Uzaklarda büyük oyunlar kuruluyor ve ağabeyinin kaderi yeniden yazılıyordu. Selim, ailesini ve evladını korumak için en güçlü silahına, sabrına sarıldı. Şehzadeler dünyasında merhametin yerine stratejinin aldığını artık biliyordu. Manisa Sarayı'nın koridorlarında 1553 yılının bahar esintileri yankılanırken, payitahtın kalbinden gelen bir haber tüm durağanlığı bozdu. Valide Hürrem Sultan, İstanbul'un görkemli silüetini geride bırakmış, evladını ziyaret etmek üzere Manisa yoluna düşmüştü. Sarayda hummalı bir hazırlık başlarken, Şehzade Selim'in yüreğinde tarif edilemez bir endişe hakimdi. Validesinin bu uzun yolculuğu sadece bir hasret giderme merasimi olamazdı. Zira Hürrem Sultan'ın her adımı devletin geleceğine dair ince bir stratejinin parçasıydı. Nurbanu ise sessizliğini koruyor, bu ziyaretin fırtına öncesindeki o ağır sessizlik olduğunu derinden hissediyordu. Nisan ayının 15. günü kervan saraya ulaştığında Selim validesinin önünde büyük bir hürmetle eğildi. Hürrem Sultan, yılların ve devlet yükünün yorgunluğunu yüzünde taşısa da bakışlarındaki o sarsılmaz kudret ilk günkü gibi parlaktı. O akşam kurulan aile sofrasında Şehzade Murat ve Şah Sultan'ın büyümesi Hürrem'i gururlandırsa da asıl mesele gece yarısı kapılar ardında konuşulacaktı. Hizmetçiler çekilip divanhanede sadece Selim, Nurbanu ve Hürrem kaldığında Valide Sultan o acı gerçeği dile getirdi. "Oğlum, Şehzade Mustafa'nın şöhreti artık padişahın gölgesini karartır hale geldi. Ordu ve halk onu çoktan hükümdar gibi görmeye başladı. Bu durum baban Kanuni'yi derin bir endişeye sevk ediyor." Selim, abinin sadece görevini yapan bir vali olduğunu savunmaya çalışsa da Hürrem Sultan'ın kararlılığı sarsılmazdı. Selim'in gözlerinin içine bakarak, "Şehzadeler dünyasında merhamet bazen en büyük zayıflıktır," dedi. Nurbanu bu sırada validesinin ne demek istediğini çok iyi anlamıştı. Hürrem, hayatta kalmak ve Murad'ın geleceğini korumak için Mustafa'nın gücünün kırılması gerektiğini açıkça ifade ediyordu. Selim, Fatih Sultan Mehmet'in o zorlu kanunlarını anımsayarak sarsıldı. Zira ağabeyi tahta çıkarsa kendisinin ve evladının akıbeti karanlıktı. Valide Sultan ayrılırken Selim'e sadece "Yakında büyük haberler duyacaksın. Hazırlıklı ol," demekle yetindi. Beklenen haber ulaştı. Kanuni Sultan Süleyman sefer yoluna düşmüştü. Eylül ayının o puslu günlerinde ise Konya yakınlarından kara haber Manisa Sarayı'na düştü. Şehzade Mustafa babasının emriyle hayatını kaybetmişti. Selim bu haberle adeta yıkıldı. Günlerce odasına kapanıp kardeşinin yasını tuttu. Nurbanu gözyaşları içindeki Selim'e destek olurken şu gerçeği hatırlattı. "Siz sebep olmadınız efendim. Bu hanedanın kaçınılmaz yazgısıydı." Selim, hayatta kalmanın bedelinin ne kadar ağır olduğunu o an iliklerine kadar hissetmişti. Manisa Sarayı'nın üzerine çöken ağır sessizlik, Şehzade Mustafa'nın gidişinden sonra yerine derin bir yasa bırakmıştı. Şehrin her köşesine asılan siyah sancaklar ve taş duvarlarda yankılanan dualar bu acı kaybın nişanesiydi. Şehzade Selim, 1553 yılının o puslu günlerinde odasına kapanmış, kimseyle tek kelime etmeden kederine sığınmıştı. Sadece Nurbanu sessiz bir gölge gibi yanına giriyor, bazen elini tutuyor, bazen de kelimelerin kifayetsiz kaldığı o anlarda sadece varlığıyla ona yoldaşlık ediyordu. 3. günün sonunda Selim, kısılan sesiyle ağabeyinin son anlarını sayıkladı. Konya yakınlarındaki o çadırda babasının huzuruna çıkarken hiçbir şüphe duymayan ağabeyinin uğradığı akıbeti düşündü. Nurbanu Selim'in yanına gelip ellerini yüzüne koyduğunda şehzadenin gözlerinden akan yaşlar durmak bilmiyordu. Selim, "Onun kanı üzerine kurulu bir gelecek nasıl inşa edilir?" diye fısıldadı. Nurbanu ise her zamanki kararlılığıyla, "Siz bu kararı vermediniz efendim.
Bu devletin sarsılmaz kurallarıydı. Evladımız Murad için ayakta kalmalısınız, diyerek ona hayata tutunma gücü verdi. Ekim ayı geldiğinde Selim, inzivasının ardından ilk kez halkın karşısına çıktı. Yüzündeki solgunluk çektiği acının izlerini taşısa da duruşu her zamankinden daha vakurdu. Halk Mustafa'nın ardından sıranın artık Selim'e geldiğini biliyordu. Ancak bu sessizliğin içinde bir isim daha fısıldanıyordu. Beyazıt. Danışmanları Kütahya'da sancak beyi olan Şehzade Beyazıt'ın huzursuzluğunu haber getirdiğinde, Selim bir kardeşiyle daha karşı karşıya gelme ihtimalinin ağırlığını hissetti. Nurbanu, Selim'i bekleyen bu yeni tehlikenin farkındaydı. Selim artık sadece dizeleriyle avunan bir şehzade olamazdı. Halkın sevgisini kazanmalı ve gücünü göstermeliydi. 1554 yılının Ocak ayında Selim harekete geçti. Manisa'da yeni bir caminin temellerini attı. Yoksul mahallelere yardımlar ulaştırdı. İnsanlar, Şehzade Selim'in içindeki o sessiz gücün nasıl bir liderliğe dönüştüğünü şaşkınlıkla izliyordu. O kış gecelerinden birinde Selim, Nurbanu'nun gözlerine bakarak, "Abim güçle oynamaya çalıştı. Bense sabırla ilerliyorum," dedi. Nurbanu gururla gülümsedi. Çünkü sabır, bu hanedanda en keskin kılıçtan daha etkili bir silahtı. O gece Selim, rüyasında ağabeyinin ona tebessüm ettiğini gördü. Uyandığında yastığı ıslaktı ama kalbinde ilk kez bir huzur filizleniyordu. Selim artık ailesinin geleceği için bu zorlu yolda emin adımlarla yürümeye hazırdı. Manisa Sarayı'nın koridorlarında Şehzade Selim'le Şehzade Beyazıt arasında adı konulmamış soğuk bir savaşın başlangıcı gibiydi. Abileri Mustafa'nın veda edişinden sonra geriye sadece iki kardeş kalmıştı. İkisi de biliyordu ki büyük hünkâr hayata gözlerini yumduğunda koca imparatorlukta sadece bir nefese yer kalacaktı. Taht, ortaklık kabul etmeyen mutlak bir yalnızlıktı. Beyazıt genç ve hırslıydı. Askerlerin gözbebeği haline gelmişti. Selim ise daha temkinli ve sabırlı bir yol seçmişti. Nurbanu yaklaşan fırtınayı sezmekte gecikmedi. "Efendim," dedi bir akşam. "Beyazıt tehlikeli bir rakip. Gençlik ateşi askerleri cezbediyor. Buna hazırlıklı olmalıyız." Beyazıt devasa bir askeri tören tertip ederek gücünü sergiledi. Bu haber payitahta ulaştığında Cihan Padişahı evladının bu ani gövde gösterisinden rahatsız oldu. Valide Hürrem Sultan hemen bir mektup kaleme alarak Selim'i uyardı. "Kardeşin tehlikeli adımlar atıyor. Sen de kendi ağırlığını hissettirmelisin." Nurbanu, Selim'e kılıç kuşanmak yerine zekasını kullanmasını fısıldadı. "Manisa'yı bir kültür ve ilim merkezine dönüştürün. Hünkârımız hikmete kıymet verir," dedi. Selim bu tavsiyeye uyarak büyük bir kütüphane kurdu. Haberler İstanbul'a ulaştığında Sultan Süleyman evladının bu vakur tavrından memnuniyet duydu. Valide Hürrem Sultan hayata gözlerini yumdu. Selim en büyük desteğini kaybetmenin acısıyla sarsıldı. Artık bu çetin mücadelede sadece Nurbanu'nun sarsılmaz iradesi yanındaydı. Cenaze töreninin ardından hünkâr iki evladını ayırma kararı aldı. Selim'i Konya'ya, Beyazıt'ı ise uzaklardaki Amasya'ya gönderdi. Beyazıt bu karara hırçınlıkla itiraz ederken Selim sessizce Konya'nın yolunu tuttu. Nurbanu, Selim'e her zamanki gibi sabrı öğütlüyordu. "Zaman sizin en güçlü müttefikiniz. Beyazıt sabırsızlığına yenilecek, sizse o an orada olacaksınız." Konya'nın rüzgarları altında Selim, Nurbanu'nun Hürrem Sultan kadar güçlü olduğunu bir kez daha hissetti. Konya'nın o vakur silüeti ufukta belirdiğinde 1558 yılının sonbahar rüzgarları bozkırı dövüyordu. Şehzade Selim ikinci kez bu şehre ayak basıyordu. 16 yıl önce buraya ilk gelişinde genç ve geleceğinden emin olmayan bir şehzadeydi. Şimdi ise 34 yaşındaydı. Tecrübeli bir yönetici, bir baba ve sarsılmaz bir yoldaşın eşiydi. Ancak aynı şehre dönüşü hayatın ona hazırladığı tuhaf bir döngü gibiydi. Başladığı yere geri dönmek ama bambaşka bir ruhla. Kervansaray'a yaklaştığında Nurbanu tozlu yolları izledi. "Efendim," dedi usulca. "Burası çok tanıdık. Sanki zaman donmuş da bizi bekliyor gibi." Selim derin bir iç çekti. "Burası bizim hikayemizin başladığı yer Nurbanu. Seni ilk burada tanıdım.
Huzuru ilk burada aradım. O zamanlar validesiz bir hayatı hayal bile edemezdim. Şimdi ise her şey daha soğuk. Nurbanu eşinin omzuna elini koyarak teselli verdi. O zamanlar savunmasızdınız efendim. Şimdi ise bilgesiniz. En büyük fark da bu. Kasım ayı dertli haberlerle geldi. Amasya'ya gönderilen Şehzade Bayezid, payitahttan uzak kalmayı kabullenemiyordu. Aralık ayının soğuk bir gecesinde Nurbanu, Selim'e yeniden bir evlat beklediği müjdesini verdi. Selim sevinçle sarsılsa da Nurbanu'nun gözlerindeki endişeyi gördü. Bayezid'le aranızdaki gerilim tırmanırken bu masum canı nasıl koruyacağız diye sordu Nurbanu. Kaderin ağları çoktan örülmüştü. 1559 yılının başlarında Bayezid, hünkârın emrine karşı gelerek Ankara'ya doğru yürüyüşe geçti. Bu açık bir meydan okumaydı. Sultan Süleyman'ın kesin emri Konya'ya ulaştığında Selim sarsıldı. Kardeşinin üzerine yürüyecek ve bu isyanı bastıracaktı. Nurbanu, Selim'in gözlerinin içine bakarak gerçeği fısıldadı. Artık kaçış yok efendim. Ya sevdiklerinizi korumak için savaşacaksınız ya da yok olacaksınız. Şubat sonunda ordusunu toplayan Selim, Konya'dan ayrılırken Nurbanu'nun elini tuttu. "Döneceksiniz efendim," dedi Nurbanu kararlılıkla. "Çünkü Murad'ın ve doğacak evladımızın size ihtiyacı var." Selim atını ileri sürerken ilk kez kalbindeki o büyük sevgiyi dile getirdi. "Seni seviyorum Nurbanu." Mart ayında iki kardeşin ordusu Konya yakınlarında karşı karşıya geldi. Selim'in yanında Sokollu Mehmet Paşa vardı. Saatler süren amansız mücadelenin sonunda Selim galip gelmiş, Bayezid ise Safevi topraklarına doğru kaçmak zorunda kalmıştı. Selim atından indiğinde sevinç değil, derin bir hüzün hissediyordu. Bir zafer kazanmıştı ama bedeli yine bir kardeşin kaybı olmuştu. Artık hünkârın tek varisi olarak Konya'ya dönüyordu. Kalbinde zaferin ağırlığı, ruhunda ise Nurbanu'ya kavuşmanın özlemiyle. Konya Ovası'nın tozlu yollarından saraya doğru süzülen rüzgar, zaferin soğuk tadını beraberinde getiriyordu. Şehzade Selim, kardeşine karşı kazandığı mücadelenin ardından saraya döndüğünde, ruhu derin bir kederle sarsılmıştı. Kapıda onu bekleyen Nurbanu, hayatlarının bu en zorlu dönemecinde dimdik duruyordu. Selim atından indiğinde yoldaşına sıkıca sarılarak fısıldadı. "Kazandım Nurbanu. Ama bu zaferin bedeli kalbimde bir yara olarak kalacak. Bayezid artık uzaklarda, bir bilinmeze doğru kaçtı." Nisan ayının ilk günlerinde payitahttan gelen haberler suların durulmayacağını gösteriyordu. Bayezid, oğulları ile birlikte komşu imparatorluğun topraklarına sığınmıştı. Cihan Padişahı Sultan Süleyman, öz evladının rakip bir hükümdara sığınmasını büyük bir endişeyle karşıladı. Saray koridorlarında fısıltılar çoğalıyor, devletin bekası için Bayezid'in akıbeti üzerine gizli pazarlıklar yürütülüyordu. Selim, kardeşinin bir siyasi mesele haline gelmesini derin bir hüzünle izliyordu. Haziran ayının sıcak bir sabahında saraya yeni bir nefes geldi. Nurbanu bir kız evlat dünyaya getirdi. Ona İsmihan Sultan adı verildi. Selim, minik yavrusunu kucağına aldığında Nurbanu'nun gözlerindeki o sarsılmaz iradeyi bir kez daha gördü. "Bu çocuk da senin gibi vakur ve bilge olacak," dedi Selim. Hanedanın bu zorlu günlerinde yeni bir canın gelişi, saraydaki hüzün havasını bir nebze olsun dağıtmıştı. Eylül ayında beklenen o ağır haber nihayet ulaştı. Yapılan uzun pazarlıklar neticelenmiş, Bayezid'in durumu konusunda bir karara varılmıştı. Selim bu kararın ne anlama geldiğini çok iyi biliyordu. Kardeşi için artık geri dönüşü olmayan bir yol başlamıştı. Ekim ayında Sultan Süleyman'dan gelen mektup Selim'in eline ulaştığında padişahın devletin bekasını her şeyden üstün tuttuğu anlaşıldı. Kasım ayının puslu günlerinde uzaklardan gelen acı haber sarayda yas havası estirdi. Bayezid ve evlatları için kader hükmünü vermişti. Selim çocukluk anılarını paylaştığı kardeşinin gidişiyle sarsıldı. Geriye kalan tek varis olmanın ağırlığı omuzlarına binmişti. Nurbanu, Selim'in yanından bir an olsun ayrılmayarak ona güç vermeye çalışıyordu. Aralık ayı geldiğinde Selim, payitahta daha yakın olabilmek için Kütahya'ya geçmeye karar verdi. Selim ve ailesi Konya'dan ayrılırken, geride hem ilk gençlik anılarını
hem de verilen o büyük mücadelenin izlerini bıraktılar. Nurbanu, Selim'in elini tutarak geleceğe bakmasını fısıldadı. Konya yakınlarındaki ovanın havası toz ve ter kokusuyla ağırlaşmıştı. İki ordu uçsuz bucaksız düzlükte karşı karşıya dururken Şehzade Selim atının üzerinde vakur ama endişeli bir bekleyiş içindeydi. Karşı tarafta Şehzade Bayezid'in sancağı dalgalanıyor, kardeş kardeşe kılıç çekecekleri o amansız an yaklaşıyordu. Selim'in eli kılıcının kabzasında hafifçe titrerken zihninden huzur bulduğu meclisler ve yazdığı dizeler geçiyordu. Ancak bugün şiirlerin değil, stratejinin konuşacağı gündü. Sokollu Mehmet Paşa atını Selim'in yanına sürerek tecrübenin verdiği bir sükûnetle fısıldadı. "Şehzadem, müsterih olun. Bayezid cesurdur ancak aceleci davranacaktır. Sabır bizim en keskin kılıcımız olacak." Selim karşısındaki kardeşinin ordusuna bakarken, "O benim kardeşim paşa. Bu topraklara onun kanının dökülmesini istemem," dedi. Sokollu'nun bakışları ise bir devlet adamı sertliğiyle Selim'e kilitlendi. "Eğer bugün siz galip gelmezseniz, Nurbanu Sultan'ın ve evladınız Murad'ın istikbali karanlığa gömülür. Bu bir hayatta kalma mücadelesidir." Güneş bozkırı kavurmaya başladığında Bayezid'in ordusu harekete geçti. Selim, Nurbanu'nun her zaman öğütlediği o sarsılmaz sabırla yerinden kıpırdamadı ve Sokollu'nun planına sadık kalarak savunmada bekledi. İlk çarpışma başladığında ok yağmuru gökyüzünü kapladı. Selim ordusunun başında zayıflık göstermeden her anı izliyor, sancağını dimdik tutuyordu. Öğleden sonra Bayezid'in kuvvetleri yorulmaya başladığında Sokollu'nun emriyle kanatlara yerleşen taze kuvvetler yorgun düşen rakiplerini kuşattı. Gün batarken savaş alanına ağır bir sessizlik çöktü. Bayezid'in ordusu dağılmış, kardeşi ise atını bilinmez bir yöne sürerek uzaklaşmıştı. Selim atından inip yorgunlukla yere çöktüğünde içinde bir zafer neşesi değil, derin bir hüzün vardı. Sokollu yanına girip onu tebrik ettiğinde Selim, "Kardeşime karşı kazandığım bu başarıya nasıl zafer diyebilirim paşa?" diye sordu. Paşa ise ağır bir sesle, "Siz bugün makus talihinizi yendiniz. Artık hünkârın tek varisi sizsiniz," dedi. Konya Sarayı'na vardığında Nurbanu onu kapıda karşıladı. Selim yoldaşına sıkıca sarılarak, "Kazandım Nurbanu ama ruhum yorgun," diye fısıldadı. Nurbanu eşinin gözlerinin içine bakarak onu teselli etti. "Siz evlatlarınızın ve benim yanımda hayattasınız. En büyük müjde budur efendim. Bayezid kendi yolunu seçti. Bizse kendi geleceğimizi inşa edeceğiz." Kütahya Sarayı derin bir sessizliğe bürünmüştü. Şehzade Selim artık payitahta ve babası Cihan Padişahı'na her zamankinden daha yakındı. Lakin bu yakınlık beraberinde ağır bir yalnızlık getirmişti. Şehzade Mustafa ebediyete intikal etmiş, Şehzade Bayezid ise uzak topraklarda bir bilinmeze sürüklenmişti. Hanedanın yegane varisi olarak kalmak, Selim'in omuzlarına tarif edilemez bir yük bindiriyordu. Nurbanu Sultan sıhhatine kavuşmuş, sarayın düzenini yeniden kurmuştu. Küçük İsmihan Sultan sağlıkla büyürken, 17 yaşındaki Şah Sultan ve 14 yaşına basan genç Şehzade Murat, sarayın neşesi olmaya devam ediyordu. Aile tablosu tamamlanmış gibi görünse de, Selim'in yüreğinde kardeşlerinin hatırasından kalan derin bir boşluk vardı. Mayıs ayında İstanbul'dan gelen bir ulak, beklenen haberi getirdi. Sultan Süleyman evladını yanına çağırıyordu. Selim, 16 yıl sonra döneceği Topkapı Sarayı'nın kapılarından geçerken heyecanını gizleyemedi. Babasıyla karşılaştığında Selim büyük bir şaşkınlık yaşadı. Karşısında 70 yaşına merdiven dayamış, sakalları kar gibi beyazlamış ama bakışlarındaki keskinliği yitirmemiş bir padişah vardı. İki adam uzun uzun devlet meselelerini konuştular. Kanuni, Bayezid'in akıbetine dair son kararın verildiğini ve bu kararın devletin nizamı için kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Selim iki kardeşini birden kaybetmenin acısıyla sarsılsa da babasının "Devlet şahıstan büyüktür" sözlerindeki katı gerçeği kabul etmek zorundaydı. Eylül ayı sonunda beklenen o kara haber ulaştı. Bayezid ve 5 evladı için kader hükmünü vermişti.
Selim haberi aldığında derin bir kedere gömüldü. Nurbanu Sultan eşinin bu zor anlarında yanından ayrılmayarak ona güç verdi. "Siz hayatta kaldınız çünkü devletin size ihtiyacı var," diyerek Selim'i vakur durmaya davet etti. Artık yas tutma vakti geride kalmış, yaklaşan saltanatın sorumluluğunu üstlenme zamanı gelmişti. Kütahya'nın serin sabahları saray koridorlarına yeni bir sükunet getirmişti. Şehzade Selim artık 38 yaşındaydı. Geçmişin o heyecanlı şairi yerini vakur, deneyimli ve ne istediğini bilen bir yöneticiye bırakmıştı. Lakin sarsılmayan tek bir gerçek vardı. Nurbanu Sultan hala en yakın sırdaşıydı. Her akşam kurulan sofralarda sadece bugünü değil, imparatorluğun yarınlarını da beraberce tasarlıyorlardı. Bir akşam Nurbanu, genç Şehzade Murad'ın artık 16 yaşına bastığını ve sancağa çıkma vaktinin geldiğini hatırlattı. Murad, dedesi Cihan Padişahı'ndan aldığı kararlılıkla Manisa yolculuğuna hazırlanırken Selim evladını büyük bir gururla uğurladı. "Oğlum," dedi, "halkın kalbine girmek bir şehzadenin en büyük zaferidir. Sabırlı ve adil ol ki istikbalin parlak olsun." Murad'ın gidişiyle Kütahya Sarayı sessizleşse de Nurbanu eşinin yanında kalarak yaklaşan büyük değişime hazırlık yapmaya devam etti. Sultan Süleyman'dan gelen bir mektup saraydaki dengeleri bir kez daha sarstı. Yaşlı hükümdar Macaristan üzerine çıkacağı yeni seferden bahsediyor ve evladına devleti koruması için talimatlar veriyordu. Selim mektubu okurken babasının yorgunluğunu satır aralarında hissedebiliyordu. Nurbanu, bu meşakkatli seferin hanedan için büyük bir dönüm noktası olacağını sezerek Selim'in kararlılığını pekiştirdi. Yaz ayları boyunca Selim, Kütahya'da kütüphaneler kurup ilim meclisleri toplayarak vaktini değerlendirdi. Sadık dostu Celal Bey'le yaptığı sohbetlerde Konya'daki gençlik yıllarından bu yana geçen 30 yıllık yolculuğu yad etti. Selim artık 40'lı yaşlarının başındaydı. Saçlarına düşen aklar ve yüzündeki hatlar, yaşadığı kayıpların ve kazandığı tecrübelerin birer nişanesiydi. İstanbul'un silüeti artık zihninde bir korku değil, bir hedef olarak canlanıyordu. Eylül ayı sona ererken Selim, payitahtta daha sık bulunma kararı aldı. Cihan Padişahı'nı ziyaret ettiğinde 70 yaşını geride bırakan babasının gözlerinde ilk kez bir teslimiyet gördü. Sultan Süleyman oğluna "Artık hazırsın Selim," diyerek bu sarsılmaz güveni mühürledi. Kütahya'ya dönüş yolunda Nurbanu'nun eline tutan Selim, yaklaşan saltanatın ağırlığını hissediyordu. Evlatları sancağında güçlenmiş, rakipler geride kalmış ve kaderin çizdiği o muazzam kapı ardına kadar aralanmıştı. Kütahya Sarayı'nın koridorlarında büyük bir veda rüzgarıyla sarsılıyordu. Cihan Padişahı Sultan Süleyman, 72 yaşındaki yorgun bedenine rağmen son bir kez ordusunun başına geçmeye hazırlanıyordu. Hedef, Macaristan topraklarındaki stratejik Zigetvar Kalesi'ydi. Selim, babasının bu amansız kararlılığını endişeyle izlerken, Nurbanu Sultan, hünkârın bir savaş meydanında görkemiyle hatırlanmak istediğini biliyordu. Mayıs ayı geldiğinde payitahttan ayrılan ordu, muazzam bir törenle sefere uğurlandı. Selim, babasını son kez ata binerken gördüğünde, hünkârın titreyen ellerine rağmen eğerinde nasıl dimdik durduğuna şahit oldu. Sultan Süleyman, evladının gözlerinin içine bakarak son nasihatini fısıldadı. "Eğer ben dönemezsem Selim, hiç vakit kaybetmeden İstanbul'a koş. Tahtın sahipsiz kalmasına, bir başkasının senden önce saraya girmesine asla izin verme." Selim, babasının elini öperek sadakatle başını eğdi. Haziran ve Temmuz ayları seferden gelen haberleri beklemekle geçti. Zigetvar kuşatılmıştı. Ancak hünkârın sağlığı her geçen gün bozuluyordu. Eylül ayının 7. günü Kütahya'ya kanter içinde ulaşan bir ulak, beklenen o kara haberi getirdi. Padişah, zaferin arifesinde ebediyete intikal etmişti. Sokollu Mehmet Paşa, ordunun moralinin bozulmaması için bu vefatı gizli tutmuş, Selim'e ise derhal yola çıkması için haber göndermişti. Selim, Nurbanu Sultan'la birlikte derhal İstanbul'a doğru yola çıktı. 3 gün süren amansız bir yolculuğun ardından İstanbul'a ulaştıklarında, şehirde hala hünkârın vefatından kimsenin haberi yoktu. Topkapı Sarayı'nın kapısında onları bekleyen Sokollu Mehmet Paşa, Selim'in önünde eğilerek tarihin akışını değiştiren o hitabı yaptı. "Padişahım, hoş geldiniz."
Artık Şehzade Selim gitmiş, yerine Osmanlı İmparatorluğu'nun 11. hükümdarı Sultan II. Selim gelmişti. O gece sarayda düzenlenen vakur bir törenle biat alındı. Selim tahta çıktığında yanında duran Nurbanu Sultan, 23 yıl önce Konya'da başlayan o çetin yolculuğun zaferle taçlanışını izliyordu. Yeni padişah, babasının naaşının önünde diz çökerek ona verdiği sözü tutmanın huzuruyla veda etti. Selim, ailesinin ve sadık yoldaşı Nurbanu'nun desteğiyle geçmişin acılarını bir miras olarak taşıyıp yeni bir devrin kapılarını aralamaya hazırdı. İstanbul semaları pırıl pırıl bir güneşle aydınlanırken şehir henüz içinde sakladığı büyük sırdan habersizdi. Sokaklarda günlük hayatın telaşı devam ediyordu. Oysa cihanın hükümdarı 23 gün önce ebediyete intikal etmiş ve yeni padişah Topkapı Sarayı'ndaki ilk sabahına çoktan uyanmıştı. Sultan Selim o gece tek bir an bile gözlerini yummamıştı. Pencereden boğazın sularına bakarken omuzlarındaki yükün ağırlığını ilk kez bu kadar derinden hissediyordu. Nurbanu Sultan odaya girdiğinde eşinin yüzündeki düşünceli hali fark etti. Selim yoldaşına dönerek, "Dün bir şehzadeydim, bugünse milyonların sorumluluğunu taşıyan bir padişahım," diye fısıldadı. Nurbanu eşinin elini tutarak ona güven verdi. "Padişahım, siz bu an için onca yıl sabırla hazırlandınız. Vakit, bilge gücünüzü gösterme vaktidir." Öğle vaktine doğru Ayasofya Meydanı'nda muazzam bir kalabalık toplandı. Selim halkın huzuruna çıktığında meydandaki uğultu yerini sessizliğe bıraktı. Yeni padişah, babası Sultan Süleyman'ın vefat haberini bizzat verdiğinde kalabalıktan yükselen kederli sesler gökyüzüne ulaştı. Selim, "Acınız acımdır, lakin devletin huzuru benim teminatımdır," diyerek halkın yüreğine su serpti. O an yankılanan hayır duaları yeni devrin ilk müjdecisi oldu. Ertesi gün Şehzade Murat, Manisa'dan gelerek babasına kavuştu. Selim evladına sarılarak ona en büyük mirası, sabrı ve devlet adamlığını öğütledi. Ekim ayının başında düzenlenen törenle eski padişahın naaşı Süleymaniye'de toprağa verildi. Selim babasının huzurunda sorumluluğunu mühürledi. Ardından Sokollu Mehmet Paşa'yı sadrazamlık makamına getirerek devletin nizamını sağladı ve bazı katı yasakları yumuşatarak hoşgörülü bir yönetim benimsedi. Selim için en özel an, Nurbanu Sultan'la olan bağını resmileştirdiği andı. Aralık ayında düzenlenen özel bir nikah töreniyle sadık yoldaşını resmen eşi ilan etti. Sultan Selim artık tahtın gerçek sahibiydi. Geçmişin acıları geride kalmış, yeni bir devrin kapıları ardına kadar aralanmıştı. Topkapı Sarayı'nın mermer koridorlarında imparatorluğun çehresini değiştirecek yeni bir düzenin habercisiydi. Sultan II. Selim, babasının mirasını devralmış bir hükümdar olarak tahtındaydı. Ancak yönetim tarzı payitahtta büyük bir farklılık uyandırıyordu. Cihan Padişahı Sultan Süleyman'ın aksine Selim, divan toplantılarının idaresini sadık devlet adamı Sokollu Mehmet Paşa'ya bırakmayı tercih ediyor, vaktini daha çok sarayın huzurlu bahçelerinde geçiriyordu. Bu farklılık sarayda fısıltılara sebep olsa da, Nurbanu Sultan, eşinin bu sükûnetinin ardındaki stratejiyi biliyordu. Bir akşam Selim'le konuşurken, "Padişahım," dedi. "Doğru insanlara sorumluluk vererek babanızdan farklı ama bilgece bir yol çiziyorsunuz." Selim, huzur bulduğu meclislerde yoldaşına gülümseyerek karşılık verdi. "Her hükümdarın yolu başkadır Nurbanu. Ben kılıç kuşanmak kadar devleti ehil ellerle yönetmenin gücüne inanıyorum." Mart ayı geldiğinde imparatorluk için stratejik bir karar verildi ve Kıbrıs seferi için hazırlıklar resmen başlatıldı. Donanma Haziran ayında denize açılırken Selim payitahta kalarak yönetim merkezini kontrol etmeyi seçti. Adadan gelen zafer haberleri ve Lefkoşa'nın fethi, Selim'in bu kararının doğruluğunu kanıtlar nitelikteydi. Padişah ilk büyük başarısını sarayında vakur bir memnuniyetle karşıladı. Sonbahar rüzgarları estiğinde Selim, mimari bir şaheser bırakma arzusuyla Edirne'ye yöneldi. Mimar Sinan'la bir araya gelerek ona hayalini anlattı. "Üstad," dedi, "senin maharetinle Edirne'ye bir mücevher konduralım.
Adı Selimiye olsun. Yaşlı mimarın gözleri bu görevle parlarken Osmanlı mimarisinin zirvesi olacak caminin temelleri atıldı. Yıl sonuna yaklaşıldığında Nurbanu Sultan'ın nüfuzu daha da belirginleşmişti. Haremi büyük bir disiplinle yöneten Nurbanu, Selim'in en güçlü ortağı haline gelmişti. 25 yıllık yoldaşlıkları sarayın ışıkları altında pekişti. Selim kurduğu bu düzenle imparatorluğu kararlı adımlarla geleceğe taşımaya hazırdı. Mağsa surlarının önünde kuşatmanın en çetin ve bunaltıcı dönemine şahitlik ediyordu. Venediklilerin sarsılmaz direnişi karşısında İstanbul'da sabırsız bir bekleyiş hakimken, Sultan Selim Sarayı'nın penceresinden güneye, askerlerinin ter döktüğü topraklara bakıyordu. Nurbanu Sultan'ın yıllardır öğütlediği sabır, şimdi koca bir imparatorluğun imtihanı haline gelmişti. Eşinin endişesini sezen Nurbanu, odaya girerek Selim'in yanına yaklaştı. Venedik, geçmişine kalmış bir anıydı artık. Onun tek vatanı, Selim'in yanındaki bu topraklardı. Ağustos ayında Mausa nihayet fethedildiğinde, Selim bu zaferi vakur bir memnuniyetle karşıladı. Ancak uzaklardan gelen diplomatik haberler ortamı gerdi. Kuşatma sonrası yaşanan sert hamleler, Avrupa'da büyük bir öfke dalgası başlatmıştı. Selim bu durumun Hristiyan dünyasını birleştireceğini sezmişti. Nurbanu, eşinin sarsılan moralini diplomatik hamlelerle toparlaması için onu cesaretlendirdi. Ticaretin yeniden başlaması ve ilişkilerin onarılması için emirler verildi. Selim, Nurbanu'ya olan minnetini göstermek için resmi bağlarını onurlandırarak ona verdiği kıymeti ilan etti. 28 yıllık bu yoldaşlık sarayın en büyük sığınağı haline gelmişti. Ancak Mart ayı Avrupa'da büyük bir ittifakın kurulduğu haberiyle sükûneti bozdu. Papalık, İspanya ve Venedik güçlerini birleştirmiş, Osmanlı üzerine devasa bir donanma hazırlamaya başlamıştı. Ekim ayının 7. günü denizlerin kaderini değiştiren o ağır haber payitahta ulaştı. İnebahtı sularında donanma büyük bir sarsıntı yaşamıştı. Selim padişahlık döneminin bu ilk büyük fırtınası karşısında derin bir kedere büründü. Odasına çekildiği o karanlık saatlerde yanına sadece Nurbanu girebildi. Nurbanu eşinin ellerini tutarak ona Osmanlı'nın bir mağlubiyetle sarsılmayacak kadar köklü olduğunu hatırlattı. Ertesi gün divanı toplayan Selim, kararlılıkla tersanelerin harekete geçmesini emretti. Sokollu Mehmet Paşa ile omuz omuza vererek kısa sürede eskisinden daha görkemli bir donanma inşa etme sözü verdi. Yılın son günlerinde Edirne'ye giden Selim, Selimiye'nin yükselen duvarları önünde Mimar Sinan'la buluştu. İnebahtı'nın yaraları sarılırken göğe yükselen bu şaheser, Osmanlı'nın sarsılmaz gücünün simgesi gibi parlıyordu. İstanbul tersanelerinde çekiç sesleri ve kereste kokusu birbirine karışıyordu. İşçilerin gayreti ve hummalı çalışma, İnebahtı sularındaki sarsıntının ardından yükselen bir azmin simgesiydi. Sokollu Mehmet Paşa verdiği sözü tutarak sadece 6 ayda eskisinden çok daha görkemli bir donanmayı denize indirmeye hazırlanıyordu. Sultan Selim, inşaatı yerinde izlemek üzere her hafta tersaneye geliyordu. Paşa'nın kararlılığı Avrupa elçilerini hayrete düşürürken, Venedik temsilcileri Osmanlı'nın bu denli süratle toparlanması karşısında derin bir şaşkınlık yaşıyordu. Nurbanu Sultansa eşinin bu başarısının ardındaki yorgunluğu hissediyordu. Bir akşam Selim'in yanına yaklaşıp, "Padişahım, sıhhatinize daha fazla ihtimam göstermelisiniz. Evladınız Murad'ın ve bu devletin size ihtiyacı var," diyerek onu sükûnete davet etti. Selim, Nurbanu'nun bu şefkatli uyarısını tebessümle karşılayarak ona olan güvenini bir kez daha yineledi. Selim ve Nurbanu Edirne'ye doğru yola çıktılar. Selimiye Camii artık tamamlanmak üzereydi. Mimar Sinan, ilerlemiş yaşına rağmen eserinin başında dimdik duruyordu. Caminin içine girdiklerinde Selim, Ayasofya'yı geride bırakan o muazzam kubbenin altında nefesini tuttu. Nurbanu, eşinin gözlerindeki hayranlığı görünce, "Padişahım, bu eser yüzyıllar sonra da sizin adınızı şanla yaşatacaktır," dedi. Haziran ayı geldiğinde Venedik'ten barış teklifi ulaştı. İnebahtı'daki kaybın ardından Osmanlı'nın sergilediği bu hızlı toparlanış karşı tarafı anlaşma masasına çekmişti. Yapılan antlaşmayla Kıbrıs resmen Osmanlı toprağı olarak tescillendi.
Selim bu stratejik zaferle saltanatını taçlandırırken sarayda düzenlenen kutlamalarda Nurbanu Sultan, Haseki Sultan olarak hak ettiği saygıyı tüm ihtişamıyla gördü. Sonbahar rüzgarları estiğinde Selim, Edirne'nin sükûnetine çekilme kararı aldı. Artık 48 yaşındaydı ve zamanın akışını ruhunda daha derinden hissediyordu. Oğlu Murad'ı yanına çağırarak ona devlet idaresine dair son öğütlerini verdi. Selimiye'nin göğe yükselen minareleri altında Nurbanu'nun elini tutan Selim, bıraktığı bu muazzam mirasın huzuruyla geleceğe bakıyordu. Edirne Sarayı'nın huzurlu bahçeleri, yeni bir dönemin ayak seslerini fısıldıyordu. Sultan Selim artık günlerini daha sakin geçiriyor, devletin ağır yükünü sadık devlet adamı Sokollu Mehmet Paşa'ya emanet ediyordu. Bu sükûnet ortamında Nurbanu Sultan, hanedanın geleceğinde daha etkin bir rol üstlenmenin vaktinin geldiğini sezmişti. 30 yıldır Selim'in yanındaki en güçlü dayanak olan Nurbanu, artık sadece haremde değil, halkın arasında da iz bırakacak hayır işlerine yönelmeye karar verdi. Nurbanu, Üsküdar'da kendi adına yükselecek olan muazzam bir külliyenin hayalini kuruyordu. Bu yapı sadece taştan bir bina değil, halkın yaralarına merhem olacak bir şifa ve ilim yuvası olacaktı. Sultan Selim, eşinin bu asil isteğini büyük bir memnuniyetle karşıladı. Yaz ayları geldiğinde Üsküdar'da temeller atılırken Nurbanu bizzat inşaatın başında duruyor, her detayı titizlikle inceliyordu. Halk ilk kez bir Hasekin'e bu kadar aktif bir şekilde hizmete yöneldiğini görerek ona olan hürmetini artırıyordu. Temmuz ayında Şehzade Murat, Manisa'dan gelerek ailesine kavuştu. 30 yaşına basmış olgun bir devlet adamı olan Murad'ı karşılayan Nurbanu, evladına gelecekteki büyük sorumluluklarını hatırlattı. "Oğlum," dedi. "İstikbalin parladığı gün ben Valide Sultan olarak her daim arkanda duracağım." Nurbanu, Murad'ın yanına ona yoldaşlık edecek bilge ve zeki bir eş olan Safiye Sultan'ı seçerek hanedanın bağlarını daha da güçlendirdi. Eylül rüzgarları estiğinde Sultan Selim'in sağlığına daha fazla ihtimam göstermesi gereken bir dönem başladı. Nurbanu, eşinin yorgunluğunu gördükçe ona sükûnet ve şifa telkin ediyordu. Sokollu Mehmet Paşa'nın tavsiyesiyle Selim, halkım arasındaki bağını kuvvetlendirmek için daha görünür olmaya başladı. İstanbul'a yapılan ziyaretlerde halkın coşkulu karşılaması, padişahın gönlündeki yorgunluğu bir nebze olsun dağıtıyordu. Aralık ayının son günlerinde Üsküdar'daki külliye inşaatı hızla yükselirken, Nurbanu sadece bir eş değil, geleceğin kudretli bir figürü olarak tarihteki yerini sağlamlaştırıyordu. Selim, eşinin bu vizyoner duruşuna hayranlıkla bakarken, Nurbanu'nun sadakati ve zekası sayesinde imparatorluğun emin ellerde olduğunu bir kez daha anladı. Geçmişin zorlu yollarından gelen bu iki ruh, şimdi kurdukları düzenin meyvelerini topluyor ve Osmanlı'nın geleceğini huzurla dokuyordu. Edirne'nin dondurucu rüzgarları sarayın taş duvarlarını dövüyordu. 16 Aralık akşamı karın beyaz örtüsü tüm şehri kaplamışken Sultan Selim ruhundaki yorgunluğu dindirmek arzusuyla saray hamamına yöneldi. Her zaman temkinli olan Nurbanu Sultan, eşini uğurlarken zeminin kayganlığına dair uyarısını fısıldamış olsa da Selim suyun ve buharın sükûnetine sığınmakta kararlıydı. Hamamın buğulu atmosferinde geçirdiği bir saatin sonunda Selim, sükûnetle ayağa kalktığında bir anlık dengesini yitirdi. Islak mermer zemin padişahın ayaklarının altından kayıp giderken omuzlarındaki koca bir imparatorluğun ağırlığıyla sertçe yere düştü. Hizmetçilerin feryatları hamamın kubbesinde yankılanırken Nurbanu Sultan nefes nefese eşinin yanına ulaştı. Selim'in başucuna çöktüğünde gördüğü manzara 31 yıllık yoldaşlıklarının en hüzünlü anıydı. Hekimlerin tüm çabalarına rağmen Selim'in durumu her geçen saat daha da ağırlaştı. Nurbanu eşinin elini sımsıkı tutarak ona veda ediyordu. Selim zayıf bir fısıltıyla yoldaşına son arzusunu iletti. "Sen güçlüsün Nurbanu. Evladımız Murad'ı ve devleti senin iradene emanet ediyorum." Bu sözlerin ardından Osmanlı'nın 11. hükümdarı 50 yaşında ebediyete intikal etti. Sokollu Mehmet Paşa, Şehzade Murat payitahta ulaşana dek bu vefatın gezi tutulması gerektiğini biliyordu. Selim'in naaşı büyük bir sükûnetle muhafaza altına alınırken, Nurbanu gözyaşlarını yüreğine gömerek ayağa kalktı. Artık yas tutan bir eşten öte,
imparatorluğun en güçlü kadını, Valide Sultan olarak sorumluluklarını kuşanmıştı. Murad'ın tahta çıkışına kadar sükûneti koruma kararı alan Nurbanu, Sokollu'ya dönerek tarihin akışını değiştirecek olan o vakur duruşu sergiledi. Konya'nın tozlu yollarından başlayan 31 yıllık bu büyük aşk ve iktidar hikayesi şimdi yeni bir devrin eşiğindeydi. Selim gitmişti ama onun mirası Nurbanu'nun sarsılmaz iradesi ve Murad'ın taze enerjisiyle yaşamaya devam edecekti. Nurbanu Sultan eşinin naaşı başında son kez veda ederken Osmanlı'nın bekası için kederini bir zırh gibi kuşanıp istikbale doğru ilk adımını attı. Topkapı Sarayı'nın mermer duvarları tarihin en sessiz ve derin sırlarından birini saklıyordu. Sultan Selim ebediyete intikal etmişti. Ancak bu hakikat sadece Nurbanu Sultan, Sadrazam Sokollu ve birkaç sadık hizmetkarın kalbindeydi. Padişahın naaşı 1674'ün dondurucu kışında sükûnetle muhafaza altına alındı. Kapılar kilitlendi, nöbetçiler sessizliğe büründü. Nurbanu Sultan o gece tek bir an bile gözlerini yummadı. Pencereden İstanbul'u beyaz bir kefen gibi örten kar yağışını izlerken 31 yıllık hayat arkadaşına veda ediyordu. Lakin kederini yüreğine gömmek zorundaydı. Zira evladı Murat sancağından dönene kadar bu sır devletin bekası demekti. Sokollu ile yapılan istişarelerde yeni hükümdarın payitahta ulaşmasının en az 10 gün süreceği anlaşıldı. Sarayda hayat hiçbir şey olmamış gibi devam ettirildi. Padişahın rahatsız olduğu ve dinlendiği ilan edildi. 18 Aralık günü Nurbanu, eşinin istirahatgahına girerek ona son kez fısıldadı. "Sana söz veriyorum Selim. Evladımız Murat bu tahta oturacak ve senin mirasın emin ellerde yükselecek." Günler geçtikçe sarayda şüpheler artsa da Nurbanu'nun sarsılmaz otoritesi ve Sokollu'nun devlet adamlığı sırrı muhafaza etti. Nihayet 26 Aralık sabahı Şehzade Murat payitahta ulaştı. Genç şehzade saraya adım attığında Nurbanu ona sıkıca sarıldı. Murat annesinin gözlerindeki o vakur ama hüzünlü bakıştan gerçeği anladı. 11 gün diye fısıldadı Murat. Babamın yokluğunu 11 gün boyunca devletin selameti için sakladınız. Nurbanu evladının elini tutarak onu tahta yönlendirdi. Aynı gün düzenlenen vakur bir törenle Sultan 3. Murat tahta çıktı. 27 Aralık günü vefat haberi resmen ilan edildiğinde İstanbul halkı derin bir hüzne boğuldu. Sultan Selim'in naaşı Ayasofya'daki ebedi istirahatgahına uğurlanırken Nurbanu Sultan artık Osmanlı'nın en güçlü kadını Valide Sultan olarak evladının yanındaydı. O gece eşinin odasında yalnız kalan Nurbanu, yastığına sarılarak gözyaşları içinde veda etti. "Sözümü tuttum Selim. Murat tahtta, bense nöbetteyim. Huzur içinde uyu." Konya'nın tozlu yollarından başlayan bu büyük destan, şimdi bir annenin ve oğulun omuzlarında yeni bir devrin kapılarını aralıyordu.